Goed, no, nei de presintaasje fan dizze Vier hengsten beide in de kampioenen strijd. hawwe we noch fjouwer oer en meie we mei fjouwer de absolute finale yngean. Dat kin soms hiel hurd gean. Jasper trije seis seis, ja, hast 21 jier âld, kampioen yn 2002. Goeiemorgen. En hy is der wer gewoan by. Dan gaat binnen Marcus 491. Tsjalle fjouwer fiif fjouwer, Marcus fjouwer njoggen ien en Nane fjouwer njoggen twa. Dat binne de fjouwer finale hynders dy't no stride om de titel kampioen en de reservekampioen. Tsjalle wie twa kear reservekampioen. Mei er no dizze kear mei de ear fuortgean? Jasper, sa't ik al sei, al kampioen yn 2002. Je kinst hast net mear ferwachtsje of komt der toch noch in ferrassing út de bus. Hy kaam as reserve hjirby, dat wie al in beleanning. Je kin him hast net foarstelle as algemien kampioen. Mar ja, by de groep fan Nane en Marcus wisselen se ek út de foarronde noch fan plak. En waard Marcus ien en Nane twa, dus niks is ûnmooglik. Marcus fjouwer njoggen ien liet it no krekt sjen en waard dêr yn dy jonge groep kampioen en Nane derachteroan. Dat binne de fjouwer hynders dy't it no útmeitsje meie. Via de achterdeur, één voor één nog één keer binnen. Sjoch, we krije se alle fjouwer noch even te sjen yn draf. En se mei it allegear ynderdaad noch in kear sjen litte. Ja. Dus ik denk helemaal op u allen. Gaan we nog één keer meedoen hier in Leeuwarden? Super. Henk kan het nog. Hebben we wat meer zendtijd gekregen? Ik hoop dat ze het nog meenemen, mensen. Laat maar binnenkomen. Jasper 366. No, dêr hawwe we de publykslieveling alwer. Ja. Dank u wel. Jasper. Formidabel. Dêr krije je noait gjin genôch fan. Ken it Henk? Nee. Nee. Nee, nee, nee. Ik soe it him o sa gunne, mar dat, dat past ek net mear yn it byld wat wy fan stean yn de fokkerij. In grut ramich hynder. It bliuwt in topatleet, mar hy is yn syn eksterieur wat beknopt. Daar is die. Mar toch. Age Hokkema, de eigenaar, stiet yn it midden. Eigenaar fan Tsjalle, kampioen fan ferleden jier Johannes 484 en hy hat wer in izer yn it fjoer. It soe miskien wol wat in pleister op 'e wûne wêze fan Johannes, dy't der eigenlik toch wat ûnferwachts útstjoerd waard, hè? Ja. Ja, dêr hie er in bytsje op rekkene, hat er dúdlik oanjûn. Ja, by Jimmy Bynt ûnder oaren. Hy hat noch net út balâns west. Ja, toch hiel knap wat dy hjir sjen lit. Hear. Eigenlik in foutleaze ronde. En dan ek noch sa moai yn it front. Dêr komt wat moais oan, hè? Dêr moat de jongerein noch al even oantrede om dat te ferbetterjen. Ben even wyt hoe is Tsjalle krekt. We krije no Marcus yn de ring. No, Marcus. Noch ien te gean, Nane. Foar foet fan Marcus. Marcus ek in bêste presintaasje, mar oft it genôch wêze sil om Tsjalle te ferslaan, dêr twifel ik persoanlik. It is toch folle minder, ja, wat sil ik sizze, Sprankeljend. in optreden, Ja. sprankeljend. Ja. Wat in raar Frysk wurd, mar. Ja. Sprankeljend. Sprankeljend, juist. En Nane. Ja. Mei it ôfslute. Ja. En dan soe it opfallend wêze dat de reservekampioen jonge hynsten no de beide foargeande ferslacht. Ja. Mar we sille sjen. Hy rint hjir toch hiel bêst. Hjir hat Tsjalle wol in serieuze konkurrint om. It soe wol hiel opfallend wêze. Mar dat soene we dus twa kear stuorke wikselje. Ja, mar it kin. Mar dit wie moai. Dat soe de sjuery noch wer in kear oerstaach moatte. Ja, ja, mar ik fûn him eigenlik toch, Nane, sprankelender yn syn optreden dan Marcus. Spannend, spannend mensen. Wie gaat het worden? Wie wordt de kampioen? Wy kenne dy minsken net. Nee, hoe hjit hy? Ja, wy witte net. We gaan opstellen. Kijk eens. Nergens ter wereld. Dit publiek. Wat een publiek, mensen. Wat een hengsten. De routines in de jeugd. Ja, maar is het eigenlijk wel eerlijk om een hynder van 21 hier... Ja. Tsjin de jeugd. Sa. TV-uitzending tot 5:45. Maar dit zullen ze niet afkappen hoor. Helemaal. Tjalle. Wêrom net? Oei, oei, Ik ben oei, ervoor. oei, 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 oei. En as twadde, Oei, of as oei, oei, ja, oei. outsider dan yn myn gefal, dan jou ik dêr dan de foarkar oan Nane. Ja. Ah, dirigent Okkema. Die dirigeert u al hier. Wat gaat het worden? Daar staan ze, dames en heren. No krije we Jasper. dus de seremoanje fan de hân. Marcus. Dat tocht it net. Dat Soe soe dat net wer dwaan? Nee, dat ha ik begrepen dat dat net wer Omdat sil. it ferleden jier sa misgong, Nou waren se ja, net wer oan. ja, ja. We luisterje mei. Voor de algemeen kampioen dan wil je graag dat het een totaalbeeld er een beetje perfect uitziet. En dan ga je natuurlijk kijken van, ik begin even met de Hengst Jasper. Die heeft natuurlijk een fantastische presentatie vandaag gedaan. Die natuurlijk de duurzaamheid ten top is. Maar dan is zijn type net wat tekort schiet om kampioen te worden. Dan Jasper, hier heb ik net verwacht. Bij de jonge hengsten dan hebben we vandaag een stuivertje gewisseld. Dat kwam eigenlijk een beetje doordat Marcus hem vandaag in de tweede ronde net even een ietsje beter liet zien. En dat kwam vooral doordat hij ietsje meer buiging in zijn achterbeen laat zien tijdens de draf. En hij is zelf ook heel mooi opwaarts gebouwd. En dat zet hij dan ook goed om en dan gaat hij ook opwaarts lopen. En we zien graag technisch dat een paard technisch goed loopt en dat doet hij heel goed. En Nane eigenlijk ook een heel mooi voorbeengebruik en een fantastisch voorhand ook. En die achter ook super aantreedt, maar net die buiging net ietsje mist erin. En dat zijn de kleine dingetjes dan. En dan ga je natuurlijk naar de, naar de rasuitstraling. En, uh, dat wordt Tjalle. En, en de bouw. En dan denken wij dat Tjalle misschien wel een heel mooie kampioen zou kunnen zijn. Algemeen kampioen. Paard met rasuitstraling. Die uh, technisch goed loopt. Dus wat dat betreft een hele mooie kampioen. Tjalle, fjouwer, fiif, fjouwer. Twa kear reservekampioen. Mar no pakt er de titel. Reservekampioen. En ik heb het al een beetje aangekondigd. Dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid. En een moderne hengst, mooi lang voorbeen erin. Die opwaarts gebouwd is. En die daar echt nog een keer technisch goed loopt. Dat is een hele mooie reservekampioen, Marcus. Gefeliciteerd. En Marcus, reservekampioen. Nou, dat die, en dat wie in bytsje Volgens eigenaar komen wij fan ja of nee. kampioen. Maar in ieder geval is Tjalle helemaal fertsjinne. Kampioen dit jier. En úteinlik, foaral yn de finale, te sjen. Ja, ik kin my hjir folslein yn fine. Hoewol dat ik de reservekampioen, ja, dan hie ik op basis fan de lêste ronde, mar dat telt dan is ek net. Miskien wol de foarkar oan Nane jûn hie, mar goed, dat hat Bauke de Boer poerbêst útlein wêrom it sa gongen is. In ons midden zal mede betrokken worden bij de huldiging van de kampioen. 1 en kampioen 2016, Tjalle 4x4. De sjerp gaat om onze voorzitter. Kollega Andor Faber besiket no hast sa gau dat kin mei de eigenaar Age Okkema te praten. Ferline jier de kampioen mei Johannes fjouwer 8 fjouwer. Dit jier de kampioen mei Tjalle fjouwer 4 fjouwer. Dat is ek alwer fantastysk fansels foar sa'n man dat hy twa jier achter elkoar kampioen wurdt. Dat hy al in pear kear de reservekampioen hie en dat er no der toch wer de kampioen hat neidat de kampioen fan ferline jier derút gong. Plaatjes die ertoe doen. Huldiging fan Tjalle. Daar ambassadeur van de Verenigde Staten van Amerika vanmiddag in ons midden. Excellentie de Bas zal hier de hulde doorbrengen samen met voorzitter Bert Wassenaar. Ja, prachtige bylden sels. Trotse eigenaars, trotse fokkers. Se steane der allegear by. Bert, Wagen, Bert Wassenaar stiet der fansels ek by as foarsitter fan it Hynstestamboek. Ja, do kenst se allegear. Ja, dat is Wietse Wiebenga en de frou dy steane rjochts fan de hynst. De fokkers. Ja, de fokker fan de hynst. Is ek foar hun in momint fan gloarje. Mar seker, sasto ek al seidest Gerrit, wat sil dy Age mar bliid wêze mei de wat teleurstellende ja, prestaasje fan Johannes. En dan hast toch twa jier achter elkoar de kampioen op dyn dekstasjon stean. Hè? Age en syn frou tegearre hjir oan de linkerkant. Ja, toch wer dy kampioen. Reserve kampioen 2016, die jonge Marcus, zoon van Maurits. Gefokt bij de familie van der Werf, Sondel. Familie Eppinga, de eigenaar. Wat een dag. Directeur van de KFPS, Ids Hellinga, dames en heren, heeft een prachtige dag gehad. Meneer Akkerman zat in het organisatiecomité. Wat was het een hengstenkeuring dit jaar. Het is geweldig verlopen. Prachtige plaatjes. Daar de ambassadeur die de hulde brengt. Ek de felisitaasjes foar de eigenaar en de fokkers fan Marcus fjouwer njoggen ien. Hartstikke terjochte, ek fansels. Ek foar hun in prachtich moaie dei as debutant hjir oanwêzich. En dan hup der mar de twadde priis fan troch gean. Dat binne ek geweldige dagen. Vele handen worden er geschud hier. Prachtige rij. Felicitaties over en weer. En mag ik nu verzoeken iets meer ruimte te creëren. Mensen van de pers komen even iets naar achter graag. Willen de fokkers-eigenaren zich op één rij opstellen. Samen met de leden van het protocol. Want we hebben altijd aan het slot plechtig moment. Overigens, Omroep Friesland die zal morgen nog weer verschillende uitzendingen besteden aan de kampioenskeuring. Dus je kunt morgen via tv of internet nog eens een keer Dat is terugkijken. by ús moarn Alles wat hier ynderdaad vandaag noch in kear is werom te gebeurd. sjen. Trije kear op in dei, Goed. tsien, 12 en Mensen, 2 we gaan oere is der opstellen. noch in We stik gaan fan dizze afsluiten met het tempo keuring wer te rijden. sjen. En voor De de kampioen eigenaars en de Diesel fokkers kunnen en de nu hynders allemaal steane gaan staan. klear yn it We midden. luisteren naar de En kampioen van plechtich de foar it volkslied, het Wilhelmus. Wilhelmus, it folksliet. Nog is dat Fokkers eigenaren. Dan mag ik u verzoeken de baan te gaan verlaten. Zodat we ruimte hebben voor de kampioen en Sa de is it reserve offisjele kampioen. diel eigentlik foarby, mar we krije altyd noch in eareronde fan de kampioen. Dy sil him noch even sjen litte, dat iderien noch even goed sjen kin wa't him oan it ein fan dizze dei kroane mocht ta algemien kampioen fan de hynstekeuring 2016 en ta reservekampioen We gaan fan de dyselde ereronde keuring maken van 2016. Charles 454 en de reservekampioen Marcus 491. Nog één keer! Sjoch noch even mei, soe ik sizze, want dêr sit je tenslotte foar de buis en hjir yn de arena. It kampioenslint sneuvelt al. It fljocht derôf. Alles komt een eind. Aan alles komt een eind. Ook aan de KFPS. It kampioenslint leit troasteloas hjir yn it sân. Dat is der al ôftrape. En dus komt Tsjalle noch in kear sûnder it kampioenslint de arena yn. Beide binne se it kampioenslint al kwyt. En ik bin benijd oft Age Okkema eigentlik noch wat sizze kin, want dy hat no iedere kear mar rûnflein. Komt noch hiel stadich gewoan dizze kant út rinnen en dan sil sjen oft de kollega Andor Faber him even opfange kin. Want ja, wat in glorieuze dei foar dizze man. We sille ris even sjen oft er al fuortendalik klear is foar in gesprek. En de lokwinske. It is foar it twadde jier achter elkoar de winner fan de Fryske Hynstekeuring. Lokwinske. Ja, dankjewol. It is foar ús super emosjoneel. It is ús earste hengst dy't we toen op stal krigen. En ik ha altyd yn it hynder leaud. Elke kear twa of trije kear reserve. Wat oan de knoppen draait. Ja, gewoan mear it ferstân brûkt. Komt dit derút? Ja, is geweldich. Dat is net te begripen wat dit foar my docht. Dat is echt ja, ien geweldich. Wat betsjut dit foar jim? Nou ja, foar mysels hiel erch dat ik myn sin krij. Ik bedoel, ik fyn it it alder, alder, aldermoaiste hynder fan de hiele wrâld. Ik ha der altyd yn leaud. Hy spikerhurd op 'e fuotten. Hy fokt goed. Ja, en dat er dan no dit giet dwaan en hy is ongelimiteerd. Hy, hy mei dekke. Wat er, wat er kin. En ja, dit betsjut gewoan, gewoan kwa persoan hiel folle foar my. Ik bedoel, ik ha der altyd yn leaud, mar foar it bedriuw ek wer. Ik bedoel, dat je fan al dizze hynsten foar de twadde kear de kampioen op rij dwaan kinne. Van Maan is lukt mei Norbert. Ik doch it dan mei twa ferskillende hynsten. Ja, dat is gewoan alles foar je, alles. Mar ik set der ek alles en it is it hiele team. En jim, ik ha jim no, myn hiele team fan Stal de Mesken. Se steane dag en nacht foar ús klear. En it is traine, traine, traine. Gjin kryst, gjin âld en nij. Bikkelje, bikkelje, bikkelje. En dat dan dit komt, geweldich. Chapeau foar it hiele team. No seidest, foar my is it it bêste hynder. Hiest dan wol ek tocht dat er dit winne soe hjoed? Ja, mar ik woe mei Tsjalle komme as de underdog. Want dat is in fijnere posysje. Ik fiel de lêste tiid wol dat ik him echt super klear hie. Sa't ik al sis, ik, hy hat wolris wat yn ûnbalâns west. Dan wie er sa ekstreem oan de foarkant en dan koe achter ja, dan koe er it net ferwerke. En dêr ha ik mei beuzich west. Ik ha gewoan echt hiel fanatyk analyze dien oer de fideo's fan oare jierren. Wat gong er mis? Hy mei it team bepraten en as dan dit derút komt, ja geweldich. En hy, hy kin it en no sjoch ik dat er it docht. En de oare kear dan wit je dat er it kin en dan docht er it krekt net. En ja, it is gewoan geweldich. It is gewoan in boost. Dit jout my hûnderten Red Bulls, moatst mar tinke. Ik bin hielendal gek wurd ik eigenlik. Machtich. Pieken op it juste momint. Ja, it is gewoan pieken op it juste momint. En as je dat dan mei it hynder dogge, wêr't je mei begûn binne en wêr't je fanôf it begjin sa gewoan yn leauwe, dy bedriuw op 'e kaart setten hat. As dy it no in kear docht, ja, dat is de grutte jongesdream. Ferline jier wie it al myn dream, mar dit, ik fûn jim ek sjen, je binne gewoan emosjoneel fan, krekt ek mei de huldiging. Sa bin ik oars net, mar dit hynder hat ús sa bot op de kaart setten. It is sa'n freeslik leaf hynder. We ha in pear bern en dat fyn ik it leuk oan dit hynder. It is echt in Fries hynder. Myn bern dy binne trije en seis, dy kinne him bjarsle, dy kinne him dwaan. Dan is er braaf, mar as er, as er oan it wurk moat, is er der ek. Dus ik sis al, ha ik wolris faker sein yn in ynterview, dêr kinst mei prate. De man fan Omrop Fryslân wol altyd dat ik mei de hynders praat, mar dêr kinst echt mei prate. Foar de twadde kear op rige winner fan de Fryske Hynstekeuring. Ja. Age Okkema, lokwinsk. Dankjewol. En jo bedankt foar dit moaie ynterview. Genietsje derfan. Dankjewol. Ja, in emosjonearde en terjocht fansels Age Okkema, dy't hjoed twa izers yn it fjoer hie mei syn Johannes 484 fan ferleden jier de kampioen en mei Tsjalle 454, dy't al in pear kear reservekampioen west wie, mar noch noait kampioen. Mar dit jier wol. Hy hie fan tefoaren sein, Johannes is der klear foar. No seit er, Tsjalle wie der eigenlik ek klear foar. Mar ja, wat in ongelooflike dei foar dizze man om dit te beleven en úteinlik mei de heechste priis derfan troch te gean. Wy komme sa ek oan de ein fan in lange dei fan prachtich moaie hynstesport, de Hynstekeuring 2016. Mei al dy rubriken dy't we foarby kommen sjoen ha, alle showhynders dy't we der noch by sjoen ha, kamen we úteinlik yn dy finale telâne en koenen we ôfslute mei de kampioen Tsjalle 4 5 4 en mei Marcus 4 9 1 as reservekampioen. Ja, dat binne Uteinlik, it is wol in bytsje útrûn. It wie in bytsje langer as ferwachte, mar it is wol in hiele moaie dei west. En ik bin derfan oertsjûge dat iderien dy't der nei sjoen hat, dat dy derfan genoaten hat. Sawol de minsken hjir yn 'e saal as de minsken thús. Ik en Henk Dykstra, dy't hjir njonken my sit, hawwe it hiel graach dien en we hoopje dat we jo takom jier en hjir yn 'e saal wer sjogge en ek wer oan it tastel. Dus ik soe sizze, oant takom jier.